Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna uvin, tuni a hi Kuki gam a Meitei lut lou chu eiho dinga damdoi phapen ahi ti chungchang hin sei u hitin, ihet them nadiu le itiham khat na Meitei ho toh hung kinel kha uva hijongle, akoi akoi hijongle, ipan theina diuvin, tuni a hi ilunggel u akihon theina dinga ihin sei diu ahin, mi tampin Kolgam boina ho jong hin sei in ti jong hi tampi i um uvin, aphat le ani hung kiven tin sei dinga lom ho ihin sei diu ahin, ajeh chu Kollang chungchang ho hi isei ahijongle, akannatna ima aumpon, ipanlahna thei jong aum dehpon, hijeh a chu ima hung kisei louva, igamsung, ichenna gamsung, Manipur gamsung isuhtup louva, Kuki chate Manipur gamsunga chenga Kuki len idelna chung uva, hichea pan ilah ding dan ho isuhtup masang uva hi gamdang ho kisei jongle akannatna umlou ding ahin, aban le Kolgam sunga lungdon umtah khat chu adang ahipon, tuletu a Kolgam boina hi civil mi le ajunta a ho tile hen a government kiboi ahin. Ahinla hiche lah a isopiu ZRA EC ho hi, Eastern Command lang ho hin, hita sopi khat le sopi khat in agahalpeh u, akho agahalpeh ho ahiloule Chin ho agadou u hijongle, alangkhat na pohnat jong um behseh lou maithei ahiloule Chin ho toh chun ucha ahipouve tina ahipon, hijongle hiche Kolgam sunga cheng lah a jong Zo ho tua Manipur gamsunga cheng ihet diu ahin, ZOU, Zo tia ihet u. Hiche tribe ho jong hi akho agahalpeh ho vang hi da um akisa in, dih akisa pon, ajeh chu midang Kol ho hihen ahilouva ahile, ajat dang ho ahile chun thukhat na jong kigel maithei, Karenni ho vel hihen lang hile chun, Karen ho chu eiho toh ikimat nau ima umpoi ahiloule, hiti kha titi a seithei ahin, ahinla tua hi ithisan kibahpi, iham kibahpi khat chunga ZRA in pan alah vang hi hoi akisa pon, junta ho support tah a pan alah ho hi tuletu a kho ahalhah ho, kho a kona jamdoh ho umchan ho jong hi ivet na hile lainat aum a um ahi. Tua Manipur gamsunga genthei hahsatna toh a in le lou kihalhah a jam ho hin isopi i u inao ibel thei uvin, isopi i u inao iham kibahpin jong hita chu eikithopi uvin, Meitei ehsan ho toh kiboi uvin, rapist ho nasatah a isuboi uvin, ahinla isopi isanggam toh nomtah a icheng khom thei uvin, ikitho khom thei uvin, ahinla Kolgam sunga hi isopi isanggam chunga hiche tobanga khansetna inei ho ahiloule, isopi ngeingei iham kibahpi chunga hiche tobanga pan ilah pau vang hi da um e ti chu neocha hiche chu Kollang thil neocha iga sei u ahin, tuhin i topic uva hung lut kit leu hen. Kuki gam a Meitei lutsah lou chu Kuki chate a dinga hiche khel a hi damdoi pha aumpoi, chule separate administration idil nauva hi hiche khel a hi apha umlou ahi ti hi ihin sei diu ahin, tuletu a i Kuki chaten SA idel u ahin, separate administration idel u ahin, hiche separate administration idel nauva jong hi tua hi eiho hin igenthei uve, ihahsa uve iti maithei u ahi, ahinla eiho hahsatna le amaho, imelma ho, Meitei ho hahsatna hi kibang lou hile, eiho gamsunga hi eihon inop nop ma gamdanga jong ipot uvin, ihung lut uvin, gari lampi hahsa lheh jongle keng lama kichonto thei nalai ahin, amaho hi keng lama lam jot thei talou, apotdoh diuva hile masanga jong kana sei tan ihet diu ahin, jani a alhunna thei ho chu tua hi zero khat ahap beuva, 2000 a lhung u ahin. Agamsung uva, eiho gamsunga chenga akicho ho hi tua hi amaho gamsunga cheng 10 a kicho ahi. Hiche tobanga hi hahsatna, gentheina atoh u ahin. Tu dehdeh a bon hi kilungto hen lang, hoitah a highway kikhah hen lang hile, i movement hoi a gana gang ding ahi. Ahinla hiche chu Christian khat kahi, ahilouva ahile, hiche lomlom chu central government in aphal poi, hijeh a chu mihem khat in, mihem khat lungsetna jal a chu hiche tobang chu kibol lou ahi tia i lhau jong a, i lhau va ahi jongle, tua hi amaho hi gentheina ichan ham khat na sangtah toh ahitai ti chu i het diuvin kahin deisah in, aban le phat masa jong kana sei in, lamkai ho tua Kuki chate thalhenga represent bol KZC in tua Delhi a Meitei CSO ho toh aga toukhom uva, central government palaina a aga kihoulhahna ho jong hi mipi henga hin hetsah leu pha ahi tia ana kisei chu, tua hi CoTU, Office of the CoTU a kona thu kijah dan dungjuia chu ahile, jing nikho le hin, Wednesday ni teng le hin, Kuki Zo Council ho hin kanggui ahin chot diu, masanga consultative meeting lunggel lahkhomna tobanga chu CoTU hon KZC ho lemna nei ding, hichea hi amahon center a eiho chungchang thu ipi ipi alhut uvam ti ho jong hi amahon ahin seilhah diu ahi ti ho jong hi, hiche ho ngailhahna, report ngailhahna ti ding ham, pung 11 lah le hin kipan dingin, hichea report ngailhahna ho jong um ding ahi ti hi mu ahin kipa um lheh jengin, hiche tobanga hi i nampi a dinga i vaikon ahile, vailhun teng jongle i nampi lhamonna thei, itobang thu kahin poh am ti ho jong hi i kihetto jing uva, connection hi aum jing laisea chu i nam sung kivaipohna hi hung khangtou domdom ding ahitai ti jong chu neocha i ga kihetsah u ahin, aban kit ahile Thangting itiuvin, hiche lhanga kalna dinga hi Meitei hon kigotna nasatah a ana nei u ahin, hiche chungchanga hi Thangting Area Chief Association hon thusoh ana nei pen chu mi tampin i sim ahile chun, amaho hin Meitei ho hi Thangting tanga hung kal diu, hichea hi Central Force le State Force kithoa guard abol diu, eiho gamsung ahi tengle, eiho gamsunga area Defence Committee hon mo apoh diu, guard abol diu ti dan diuva hi ana kisimdoh in, hiche chu tua hi amahon hilchetna ahin bol uvin, amahon hilchetna ahin bolnauva hi ahile, hiche buffer zone kisem Meitei le Kuki kikah a buffer zone kisem pen hi Centre Force in hoitah a aguard tup ding, aban le hiche ahin khokal uva ahile, eima area a Defence Committee hon vai apoh diu, eiho langa VV hon bol thei chan bol a tin ding ti joh hi aseinau ahi ti hi hilchetna ahin bol u ahin, ahinla, amasa ahin sopau chu i vetna hile, ama block nga kona amahon akiven diu, Khosabung Area Defence Committee in akiven ding, ahilouleh Gothol area in Gothol area akiven ding, Kangvai area in Kangvai area akiven bit ding ti type deuva hi ahung kisei in ahile, hiche ho chu ina hekhel uvin. Hijeh a chu tu chunga hi Thangting Area Chief Association hon hilchetna ahin thah bol kit u ahi ti chu i hetkhel talouna diuva ihin seidoh u ahin, aban kit le hiche ho hi Meitei hon lungthima ibol u ahin, tua thinglhanga kal ding, kapu kapau khanga kona keiho hin Pathen kana hounau le ka Pathen u hi thinglhanga kana hou jing u, kum chenga kana kal jiu ahi tia aseipau hi eiho lhepna abol u ahin ti chu, tuletua hi buffer zone kisema Meitei Kuki gama lut theilou, Kuki Meitei gama kilut theilou. Aban le hiche kikah a chu Centre Force in vai ahop ma, Meitei gam hihen, Kuki gam hijongle Center Force adeideina a lut thei ahin, amaho hin operation abol jing u ahin, a operation bol u jong hi hoitah in gave leu chun, Meitei ho hin State Force a kona thal 6000 le tilang alahdoh pau hi Center Force in recover bol ding, nung lahdoh theina dinga hi operation bol ding ahi tia hi operation abol jing ahin. Ahinla amaho lunggel a hi keiho gam sehseh operation abol uvin, Kuki gam a operation abol pouve. Hichea hi Center Force hi neina lang neina neiin thu atane tia hi asei u ahin. Ahinla eihon athal kila lou ahi tengle Center Force in eiho gam sunga operation abolna ding dol jong umlou ahin, ahin bol sunsun ahi jongle amaho hin pumpi ahilouva ahile thihnang kartus kisem thu ho tilouva hi mat ding imacha aneilou ahin, ahinla Meitei ho gam sunga hi operation abol cheng ule police ho thal ana mangsa ho chu hiche ho hi recover abol jing u ahin, hiche ho a kona jong hi mu thei ahin, hijeh a chu Center Force in atup le adoi pen chu ahile valley sunga hiche valley sunga thal kiladoh ho recover theina dinga operation abol jing ahin, ahinla eiho gam sunga hi sepai hon operation abol ji lou jeh uva hi Meitei ho hin i gam sung uva hi operation bol theina dinga hi policy jat chom chom ahin bol uva. Hiche Thangting tanga kakal diu ahi, operation nei bolpeh uvin tia hi asei uva ahile Center Force hon jong Pathen ahilouleh religion thu ahi tengle chun, leader ho henga request agabol tengle, sepai ho hi ahin sol jiu ahin, hijeh a chu i kichih thei u angaiyin, i gam sung uva hi Meitei rapist hon ahin chotlut lou laiseuva chu eiho dinga hi chance um ahin, eihon jong amaho gam sung i chotlut lou laiseuva chu separate mong mong kahiuve ti chu aphotchetna ahi ti jong chu i het diuvin kadeisah in, tua hi amahon aseinauva hi ahile, thinglhanga ka Pathen hounau ahin, hiche mola chu keiho kapu kapa khanga Pathen kana hou u, keiho Pathen kana hou u ahi tia asei uva ahile, hiche tobanga tup le doi anei uva, Kuki gam sunga lut got mong mong uva ahile, eihon jong hiche chu kisei tahen lang hile, tunia hi Center Force in i gatna dem avetsahnan hiche gamgi ti taute, hiche buffer zone ahitai. Tunia hi amahon ka Pathen hounau ati ho hi, alim ho i gave leu chun song hita hi akitun thu uva, a flag ho akoi uva hita chu Pathen hou dana hichea hi amaho Pathen um dana chu, a Pathen hounau thupi lheh dana agasei u ahin. Ahinla eiho, amaho gam sunga eihon houin thupi tahtah isah uva, building thupi tahtah isah uva, i Pathen hounau 300 val lang ihalsetpeh u ahin. Ahinla hichea hi eihon ka Pathen hounau ahin, khoppi kanei diu ahi, ahilouleh fellowship kanei diu ahi tia jong khatvei cha kiphin khalou. Hiche Meitei gam ahin, Pathen houna chu itobanga thupi a kisa jongle Meitei gam ahin, hiche chu keihon kadei tapouve, keiho gama jong Pathen kakihou thei uve tia hi eihon igel u ahin, ahinla amahon policy jat chom chom agon uva, i gamsung chotlutna ding te, ahilouva ahile i gamsung kehbe theina ding te hi tohgon anei jing u ahin, hijeh a chu Kuki chate hi ipil thei u angaiyin. Hichea song kiset thu le building thupi tahtah cross kisema, foundation hoi tahtah kisema kisa hoi, hoiche lul jo am, hichea kona jong hi mu thei ahin, eiho a hoi a hoi ahin, ahinla tuni chan geiya eihon hiche laiya kahouin aumin kache ding ahi tia jong kiphin khalou ahi. Ahinla tunia Meitei hon ajat jat aseiuvin, thinglhanga kakal lou, thinglhanga ka Pathen um hiti khati tia ibolna ho hi ei jou lhep u ahilouleh i gamsung u achotlut nom jeh uva hiche tobang thu ho hi agot jing u ahin, hijeh a chu i kichih thei u angaiyin, i gamsung uva hi Meitei rapist ho mong mong hi kal khat jong i sonsah lou hi eiho dinga damtheina pen ahi ti chu i hetthem na diuva i ga sei u ahin, a map mong mong jong hi ga ve leu chun hiche lai kolkah sunga hi amaho cheng u ahin, tua hi aning jouse a eihon i um u ahin, hichea hi hoitah a i pan uva ahile i gam u hi amaho gam sanga jong len jo ahi. Eiho hin tunia Milong ho gam hihen, Meitei gam hile ka dei e jong kiti nailou ahi. I gam bou chu ka gam ahi ti ahin, hichea hoitah a i pankhom uva, thakhatna lungkhat tah a i dinkhom uva, itiham khat a i phin teitei u le hiche jong hi i lahpeh kit nalai diu ahi ti jong hi ka seidoh nom in, ahinla i gam u hi itobanga len hen lang, eiho i kitoh lou uva ahile hichea green color a kikoi ho jouse hung white ding, hiche color a hi ahung um ding hi hoiche joh i dei uvam, eihon i kilhen diu ahi. Tunia hi i pankhom uva ahile ka nam mite ho, akanna ho jouse jong a enga i soh thei u ahin, i kitoh lou uva ahile a enna ho jouse jong hi hung kang thei ahi ti chu ka nam mite hon i het diuvin, i suhmil lou diuvin ka hin deisah in, hiche area dunga i sopi, i u, i nao, i jat ham khat deilou bol a i kibolpeh a, sachen a i kichen nau, hiche ho hi i suhmil lou diuvin ka deisah in, tuni chan geiya pan i hin lah uva, Kuki chaten gam i hin del nauva, ana molem sa ho jong hi i geldoh jiji uva, pan i lah uva, i kha i pe uva, tunia Kuki chaten ka thum u eipeh thokah uvin, koima chan hiche chungchang a i chamna asei thei lou ding ahi ti pa hi i pehchah u angai ti hi ka seidoh nom in ahi. Tuhin Paite Tribe Council hon thusoh ahin bolna ho neocha ga ve kit leu hen, amahon asei u ahi, asei pen u hi ahi ahile, tuni sun langa video kana semna a jong chu ka sei tan, KSO ho example pehna a thu kana sei ahin, KSO General Headquarter ahetpeh louva chu KSO branch dangdang ho hin i dei dan dan a press release ho hi bol da leu hen, ei i nam sung kitohna jong hin tin, i organization hatna khat jong hi ding ahi tia jong kana sei ahin, hiche tobang chan a chu tunia hi Paite Tribe Council hon thusoh ahin bol uvin, tunia pat a hi koi tobang Paite min mangcha a social media ho a Paite Tribe Council hetpeh louva hi koiman social media hihen press release hijongle asoh thei talou ding ahi tia hi hetsahna ahin bol uvin. Hiche tobanga hi eima eima tribe sung hi kikan tup hen lang, eima eima tribe sung hi kisem tup u hitin, i Kuki hinau hi hoitah a podoh leu hen, Kuki chate hi ichan ham khat a i khantou diu, i hat diu ahi ti hi achaina i ga sei thei u hintin, i hetthem soh kei diu tahsan in. Tunia i topic u chu adang ahipon, Kuki chaten tuni chan geiya hi Imphal khopi sunga houin hoitah tah kanei uvin, ahinla Pathen hou dingin tuni chana Center Force henga jong kakiphin kha pouvin, Center Government henga jong khatvei beh khopi kanei diu ahi tia jong kiphinna akinei kha pon, ahinla Meitei hon hiche songtun tho ho maimai, Pathen houva, hita chu eiho gamsung chotlutna dinga policy ahin bol u hi, kanam lamkai ho ikichih thei u angai ti chu ihetthemna diuva iga sei u ahin, hiche chan chu tunia Kuki gamsunga Meitei ichotlutsah, Meitei te, Meitei hon Kuki gam ahin chotlut lou u chu Kuki chate a dinga damtheina phapen, Gangte te thuchih in asei banga kisatkhahna damdoi phapen chu kisatkhah lou ahi ti tobanga chu tunia jong hi Kuki gamsunga Meitei te ihin lutsah lou uva ahile chun eiho dinga damdoi hiche khel a pha chu um talou ahi ti chu achaina a igasei thei u hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.